Ci sono due anniversari di matrimonio, uno di 44 e uno di 50. C'è stato un compleanno di Ornella, ok? Più l'ultima sera, basta. Quindi, viva i sposi! Viva i sposi! E anche il compleanno e tutto. Allora, un attimo solo, le coppie sono... Si alzano le coppie, perché... Ah, le coppie! Armando, Armando, Maria. Quando è la pizzeria sto anniversario? No, io ho già fatto, dai, domani faccio bene. Che ne ha dato 51, sto qua. Un altro 51! qua che fa. grande.